Tatou Tapua'i I le Atua. O te bivi I atu ia te oe le li I malo loto atoa. O te tau atu fo'i au wawenga uma. O te fia ma o oli ia te oe. O te pese lava I lo suafa. Le sili a se. Tatou a mata I le talo. Anganga sai. E ato atoa I mātou pe a e mafuta mai. A whio mai oe te taitai ia te I mātou. E whātonu wholau ai lo mātou nei lotu Tapua'i I la wafia. Whamalu mai lo mātou wanganga. Ia saola mātou vi inga. I le suafo Yesu Keriso. Vea le masao lo mātou nei tai au. I le langi ia te oe lo mātou te mai whaamawalava. I le suafo Yesu Keriso. Amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Whatuatuanga wha apostolo, ngangana Samoa, mangangana wha Peritania. Wa o whatuatua I le atua le tama,
O le ona le malosi umalava. O le na whaia le langi ma le lalolangi. O fatua tua fo'i a Yesu ke risolo na alo e tō tasi o lo tātou wali'i. O le na whanau e le anganga Paia. Na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngā tia e le pule a pono tia o Pilato. Sa whasataroina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo i se oli. O le asitolu na toe tū mai ai na ie woti. Na fioa e le langi. O lo nofo o ia i le tū taumatau o le atua le tamaa. O le ona le malosi umalava. O le ato e fio mai o ia e whamasino i e ola atoa mai e woti. Wo whatuatua i le anganga Paia. Wo whatuatua i le ekalesia Paia e au fiainu uma. I le mane maftanga le au Paia. Ma le whamangaloina o amasala. Ma le toe ola mai o le tino o le tangata. I le mane ola e whamavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Lo mātou whaafafonga te tāloi. O le atua lava oe o le amatanga. O le atua foi oe o le ngā taanga. O le atua oe o le vavau se ia o atu i le whaavavau. Le nei tai au, wala whai mai lo noo. Ma le lanolangi le fia i le nei aso wa e whaia. Whawhitai i lo wanga lofa ma lo wanga le lei. I le nei aso malona ai lo mātou tamaa. Le ai whaita wina o lo mātou nei o la tōpu Tapua'i. Ia vi ia lava oe whaavavau lava. E vi ia oe lo mātou tamā. Wai te le mamau ese mai mātou. E te whātasi mai i lea taimi ma lea taimi. E te sila fia te tonu ia te i mātou. E te pui pui ma whaamarutia ia te i mātou. E whao so songa i puapu ngā ma whaing tā. Ai whawhitai i lo mana. Wa vea lea ma whale e malolo iai i mātou. Whawhitai i la ua fio. I le ola ua e whaai.
Tausi ai I mātou I lau upu lo mātou wali ie. Wa e whainu ai I mātou le vaipuna o le ola. Ne nei o mātou, o na inu mamari li ai. Whawhitai lo mātou tamā. I loa lofa tu noa. A mata mai lava I le amatanga. Ao le pupula le tangata na e whai ai whātusa I a te oe. Le nei e tau ave pe lava o lau whengainga mai mātou. Le whengainga e fusia I a Yesu Keriso. Whawhitai lo mātou tamā. I lau tā pena I a te I mātou lau whanau. Le nei wa mātou ai le nei aso I le fia ma le oli. E si ti atu I la wa fio le vi inga. Le whamanu ma le whanene tanga. A walo mananga lue lo mātou wali ie. Wa atua iai I mātou lau whanau. Whawhitai lo mātou tamai fo mai. Fesoasoani ia te I mātou le nei vaitau. I ngase, ma mai e whaalave I o mātou tino. Whawhitai te le lava. Whawhitai mo au na te tofi. Lola tau wasuina o le puvai o le ola. E so o se whatawhai taulanga. Le launga ina o le taritonu I a te oe. Whawhitai I lo wanga lofa ma lo wanga le lei. O whaia onga I le au ina o le poto. Whawhitai I lo wanga lofa. Le ata mai la u fio e whasoso ani I a te I la tau. Whawhitai mo na I o mātou mātua. Le ngā luenga sa tau a samai. Le nei o mātou sa Paia. I le Manuia mai a te oe lo mātou atuai. Whawhitai. Vi ia lava oe le tamalo whai. O me aiwa e laulawina le lau ele. Wa e tuto le fatu. Le nei o mātou seleina wa tau siai o mātou tino. Whawhitai mo le sami. Mātou te ai ma mao ona ai. Ai whasirisiri le mana mai a te oe lo mātou tamā. Lau upu e te whawhangai mātou I le aso ma le aso. Whawhitai lo mātou tamā. Lea lava o le tala e whaalawe sā lo mātou wali ie. Whawhitai lava I lawa fio e whaia ina lava I lawa fio. Le leo le fia ma le oli a te I mātou. Wala whai mailo nuu. O savalia lotu atu I pui o lo malu. O e te talaina e whauru whale le tangata Tapua'i. Le tangata o taritonu I a te oe. Pei o Samoa lo nutofi. Le taritonu I la fio ma tu mau I lau Tapua'i ngā. O I la fio le whaavai. Ma le au o le e kālisia. Samoa tuto tasi I lana whainga malo. Iai la fio I lau puinga. Ia maua I la tau le maua tele mai a te oe. Ai le o le tasi I le tasi. Whamatala I la fio. Lau fina ngalo ina ia la tau o na whatau nuina. I le file mo ma le anganga whawhitai. Ma whamanu atu I a te oe te tauai. Tutuila ma manua. Whainga malo le taitainga le tua pei ona e si la fia. Ia lau tele. O lo wanga le lei I a te I la tau. Pui manu tia I la tau. I lo au pa ia lo mātou ta ie. Whaavau lava oe I le swe. Le nei tu la. E si tia atu I a te I la tau. Le vi inga mar whawhitai. Talia mai e la fio. Pei o lau masani lo mātou matai e. Amerika mar whainga malo. Alo whangia re tau mawhai lo mātou tamā.
tu mau pe lau fio. Peo ne si la fia le tulanga lo iai lo mātou nonofu. Ia maru tia pea I mātou I lau pui pui ngā lofa. Whawhitai lo mātou ta māpa ia. Sia mātou e ka le sia ua vea lema me whai ngā ruenga whatau waa. E mamori ai lo whina ngalo e tu e whao le lalo langi. I le ao Atua ma le pō. Whesoa soa ni mai I lau au whai ngā ruenga. O fisa tofi o lau e ka le sia. Wha Manuia I a te la tau. Mana onga taito tasi sa tonu I a te mātou lele I e. Peo ne si le fia. Le wha mai o lo whai ma whasala vei I a te I mātou. Le COVID se folo ma le iwa le tua. Wa mawa e, ma ati ati, ma tu ngā no Omaia I a te I mātou. Ai mātou te whātua tua pe lava I a te oelo mātou matai. A vese mai, ma ngase mai o mātou nei tino. Whamanuia mai oelo mātou ta mā I a te I mātou. I whale mai lata mai, ma whale mai e mamau. E tualo mātou ta mā. Wana o le mana o la mo fio o le fo mai sili. E soani atuai I a te I lātou I au wawenga e te tawai. Mo I lātou le nei tu la. Whamanuia mai oelo mātou ta mā. O a fo yo ngase whawhengai ma le ola Tapua'i o le whatua tua. Ai mai sei le nganga. O I la ua fio te pui ma marutia I a te I mātou. Fua I mai e la ua fio o le malos. Tausi mai oe I a te I mātou. Whasavali I a te I mātou I le lofa ma le angane le o la ua fio. La mātou mana onga lo mātou ta malo esi la fia. O nisi o mea le o a fia I te tono la mātou nei te talo. O wasila fia la ua fio e tupu ai ai o lo mātou Manuia. Whawhitai vi ia oe whaapawalawa. Mātou te tatalo I la ua fio. Foto le anga masewa e sila fia. Mātou o le whanau e le ato toa. Taimi mātou te sāwawali luma. Taimi le tua wa angu ta tālo mātou Lotu savali. Ono o le anga sala o lo pipi mai I a te I mātou. Aore whatonga lau whanau ma te talo lau e ka le sia I le ni asu. Alo whangia la mātou tuli vai atu I a te oe. Wha ma ngalo taito tasi ma lau tele. Lau wha ma ngalonga lo mātou ta māpa ia. Le vau I mātou malawa fio. Wha mole tafi ese mala. Ai wha ea ina o le Manuia. Le tualo mātou ta māpa ia. Wha Manuia la wa fio le wha mangalonga. Yulu ma taitai o malo te tas. No fo atofi te tonu o le lalo langi nei. Le tualo mātou ta mā wana o la wa fio. E te mawhai o na wha mangalo ia te mātou. Ile toto o Yesu Kiriso. Le nei lo mātou te talo lo mātou ta māpa ia. E tuina atu pe I la wa fio. Wa o la wa fio le alofa lea ma le anga le lei. Mātou le te talo le suafa anga le lei o Yesu Kiriso. Lo mātou walii. Ma lo mātou whaola. Amene. Ole tai au sili le nei o na tāua. O le nei foi le tai au. Ua atofaina I le kalesia wa o le UCC. O le tai au o lana whainga taulanga. O le Stewardship Ministry. Ai talu ai foi le whaamai o lo whaalawe ai le to tele. Ia ua whaitaulanga lava tangata. Mai o la tau a whiawhi. Nei fo le tō telo nisi uma whai o na o atu I wharesā. E whaitaulanga whatas. O lea,
O le aso tā ua le nei o le taulanga i le atua. Ia usi mai alau whaafonga i le teo tupe o le kālesia si e fonga o le tai au fō. A le ato mai o le tātou pesi. Tātou te vivi atu ai i le atua i le nei tai au. I o le taimira nei o nā tuina atu le awanoa i le teo tupe o le kālesia si wafonga o le tai au fau le whare tua i a soli i la le sua mo le taulanga le UCC le kālesia atua. Whaafonga maia mo le tōlo lau ina atu tata whai ngā taulanga ne tausanga. OCWM Sol Selau Tala, Christmas Fund, Limas Futala, Neighbors in Need, Limas Futala, Strengthen the Church, Limas Futala, 1 Great Hour of Sharing, Limas Futala. Per capita, Sol Selau Tala, Central Association, Tasi Selau Tala, Samoan Ministry Table, Tasi Selau Tala. Leo whainga ka ko whainga tauranga ne tausanga. Tasi rea whetala. Ia veia nei tū la. Mo le tuari whaamaro mai whaftai ainga tai tasi. Mo tato whainga tauranga ne tausanga. E se furu ia ainga o le ne e kānesia. Le sa whai tauranga ne tausanga. Vi ia le atua. Ma lo whaalo lava. Ia tō mai o le tātou pese, mo le whainga taulanga. Yesu e o te whia whai, o la u taulanga ia te oe, o la u taulanga ngā whaafetoi i lo ualo whaafu
Whaitawina o a fionga Paia le Atua. Ngangana whaperetania. La whaitawina lea e le wharetua. Ia vera pine mo soa lala olu. O le ngangana wha a Samoa. O lea whaitawina lea e le tiakono. David Misipowena lala olu. Mai le Ayo Technician i le Sept o North Dakota. Whaitawina o a fionga Paia le Atua. Our reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of Matthew, chapter 11, verses 25 through 30. Again, Matthew 11, verses 25 through 30. Let us read. At the time, Jesus said, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and the intelligent and have revealed them to infants. Yes, Father, for such was your gracious will. All things have been handed over to me by my Father, and no one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and anyone to whom the Son chooses to reveal him. Come to me, all that you are weary and are carrying heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. May God bless the reading of his word today. Amen. Okay. O le whaitawina o le fionga Paia o le Atua, o maua le whengenga fau, tusia mātaio, ma tā upu e sifuru malatasi, whai upu e los furu malima, se o o le tolu sifuru. Whaafonga maia e whaitawina o le fionga Paia o le Atua. O lea lava I tu aso o whetalai atua Iesu, o te whaftai a te oe lau tu mai, lea lii o le langi ma le lalolangi. Ina ua e na nā ia mea I e popoto ma e atu mamai. A ua whaali atu ia mea I tama vale vale. O lea lava, lau ta mai, a wa o lau whina ngalo lava lea. Ua tuuina mai mea uma ia te au e lau ta maa. E le ei foi se tasi wa iloa le ateli, o na o le ta maa. E le ei foi se tasi wa iloa le ta maa, o na o le ateli ma se wa loto le ateli e whaali atu iai. Ia o tau o mai a te au. O tau uma o e tinga ina ma mawhatia I a venga, o au fo I e malolo ai o tau. Ia o tau a moina la uamo, ma ia o tau wha o ao I a te au, a wa o au lea nga malu ma le loto mawalalo, o le mawalea o tau o le malolonga ma o tau a nganga. A wa e ave ngō fia la uamo, o la ua venga fo I e maa ia. Ia wha Manuia mai le atua le whaitawina o le fionga Paia o le atua. Nei se io il favau. Amen. Mapu maia Samoa. Ua tuana I atu le vaiaso. Sa whawhenga iai o tau whaiva matiute. I le tau se eina o ainga. No I tu malo. Atoa ma e kalesia. A le upo le atua e whaatonu whalau wai lo tātu sāwalinga I le nei tai au fo. Ia vea lea ma ta iala mo tātou I so se mangana o le auia o le nei vai aso. Ia lo whangia I tātou e le atua. E pei o na māsani ai. O le wala au lea o lo tā ua I le evangalia mātaio. Wa whai loa atua Iesu le tamā. Malona ngā lofa mo tangata uma. O le vai taimi tonu lea. O malosi ai awa o ngā le au tusi upu ma le au farisaio. Wha le tū la fono ua avea lea ma avenga ma mafa I le to tele o tangata. Ua wala au Iesu I tangata e o mai I ate ia e mawai o le malolonga.
O le matua o le launga e whapea. O le vala aulia. Tatou te le langona le ato toa o lo tatou malos. Pe a iei o se whawhita auli. Tatou te ti ngā inai. Ma mawhati ai. Wale ai i se while mu. Wa pei o taua le vevesi o le loto ma le manosi. Ao le mamafa o loto o tangata ua whano ai le manosi. Ma vai vai ai le loto le ola wha a moe moe. O le fisili i le ali tu. Ua le ai le anga malu ma le loto maulalo. Ua le malolo le lei le nganga. Pei o le tai Yesua ma malu mai. Fafati mai ma fafati atu. E le mausali fo'i o le vai te tonu o le wha atuatua. Ai o le ngā ruenga e whita o lo tātou na sāvalia. Whe mai o le whetalainga, sau ia Yesu e te sa o loto ai. O lou malolonga le leilava o Yesu Keriso. O le wana au mo le file mu. O le wana au e wha ma avenga. Le siu whawhanga o le wana au o Yesu ta te mau ai o le oli oli. Ia o tau wamoina la wamo. Mai ia o tau wha o ao ia te a. A wa o au le anga malo ma le loto maulalo. O na maua le o tau o le malolonga ma o tau nganga. Wa whetala ia Yesu. E tā ua le malolo ta te mauai le anga malu ma le loto maulalo. E toi fotua iai o le malosi. E toi whetu nga iai o lo tā ua mawhau. Ma ia mauai e lo tā ua tino. Le manuia mai i le atua. O le whau punga e masani o lo whamanatu mai ai. Le vala awino se tasi i le lei o le malolo. Mapu maia. I whale nei. E iai o aua le tele tātou te mālolo ai. Tusi o le tusi. Ta whawhao ma ainga. Ta whawhao ma wo. Aua wala awina i tātou a Yesu ina ia tātou mālolo atu. Ia te ia. Le mālolo o le nganga. O se mālolonga sili lea mo i tātou o le vala awina o Yesu, mo oe mao i le lalo langi nei. Le malolonga o le whatuatua, ma le fia i le whataunuina, o lo ta ua nofo Tapua'i, ma le ato toa o lo ta ua nganga e vivi atuai i le tua, i le malea, mai ti ngā ma whaingatā o le olanga nei. E ma vai le oti, e malingi le loimata, e pua ngā tia fo'i le vevesi o lo tā mawhau. E vai ai o lo tā ua wa ai i lumatu i le fia ma le file mu. Peitai, o le nei malolonga e le pei o se malolonga wa masani ai le totele. Ua wala au Yesu i a te oi e toi whawhowina lo malosi le a fianga o le whaingatā o lo e tau ave. Na te tui nātu i a te oe o le anga malu, le loto maulalo, malona file mu e te lua va lua, i rau sava linga i le olanga nei. I lau wala au i le nei tai au. E le i whaingo fia i le totele o na tali eina. Ona o le vevesi mai o Tapua'i ese mai le taimi o Utaia. Au i tātou i le nei aso. Te a te sāwari wari lava i a Yesu. E tui nātu i a te ia o tā ua mawhatianga. E au mai a Yesu i a te oe le malolonga sili. O le malolonga e tū maule lei. Pei o se amo o le mawhtanga ma le atua. O se mawhtanga e au mai o le tō manga. Ma le tau aveina tei tō tasi o avenga. E mana mia e tātou. Le li e soa tau. I le nei vai tau o reo langa. Wa ia whetalai, ia o tau wamo i nala wamo.
mai o tau whaawa o mai i a tea. O a uranga maluma le loto maulalo, o na mauale o tau le malo longa, mo o tau wanganga. Pe tai, o le nei malo longa, e leo se taimi e whaatusa i ngā ruenga i whafo po te tonu. Ai o le wala aulia o e Iesu i le sotanga maia, i le malo longa e sili atu, i le malo longa i le lalo langi mai ona whaafitauli. O le nei malo longa umi, e iai le afianga sili lava i le vā whealoa i mane atua. Tatou te mauai le wha mama avenga. Tatou te mauai le loto mausali, le fia ma le oli, ma le ola i le wha moe. Whawhawhonga fo, o loo wala au pe lava Yesu. Sau i a tea. A whai olo e sa iri lava i se malolonga. O le tai au nei lava wa wala au inai oe i Yesu. A whio ane talane au i le alii o ia o le malolonga. Mo oe i le nei tai au fo. O le nei vai asa o manino ai le whaatasi mai o Yesu. I lata atou sāwalinga. I le sami ea ma le lau ele. I le whaiva o le mafo whau. Le ei usa tau i vinga e whainga tai a te tātou. Pe a mafuta mai o le alii. Mai tātou i taimi uma o le nei o langa. O le amo i lona tau au. O le amo foi i lou tau au. O le anga malu le nā ma le loto maulalo. O le fisota inga le nā o le file mu. Wa au mai e le atua i a te oe ma. Wa file mu wai o lo wanganga. Tātou te loa ai le whatua tua. Wa fio Yesu i te tonu o tātou loto. Wa vei tātou mawhale mapitanga e wha fio ai o ia. I le nei taimi i lo tātou nei ola. A o tātou o na tau ave. O mea umalava i lo tātou nei ola. Te patau la i a Yesu Keriso. O ia lo tātou mapusanga. An invitation. With an invitation found only in Matthew's Gospel. Jesus, who alone reveals the Father and the divine plan of redemption. In the light of the following statements, the scribes and Pharisees seem once again to be the target of Jesus' criticism. Jesus will later condemn the outrage of the Jewish leaders, the burdens and their logistics, the distance, and all the bad habits they put on the people for them to carry it on. So this is an invitation to the crowds to become his disciples and find a rest in him that cannot be found in anywhere else in this world. Invitations make us feel special. Whether it's a card that it comes to the mail, requesting we come to a birthday party, or a personal offer to go to a dance. An invitation is a moment of celebration. Our God is an inviting God. He even invites Mary to birth his son, man to fish for men, woman commit adultery, go on your way and be free. Thomas, touch my hand. This is who I am. God is the King who prepares the palace for you, sets the table, and invites his subjects to come in. In fact, it seems his favorite word to you and to me this morning, come to me, come to me. All of you who carry heavy burdens, come to me, I will give you rest. Though life is unfair at times, but the Lord himself declares, I will be with you to the end of age. Take time out. These common expressions remind us that it is good to get some rest. And there are many pathways for us to do just that. Reading, hiking,
painting, relaxing with friends are just some examples of among many. What am I saying this morning? Jesus is calling you out of your busy life to rest in Him, to restore your souls, to give you rest from weary and heavy burdens. They provide moments of respite from the heavy life, experiences we carry, moments for renewal of body, mind, and soul. Staying at home, cooking, perhaps, as the saying goes, they are able to sleep in. They are able to rest. They are able to nap. But let me tell you something this morning. Jesus understands all the activity that is going on in our lives. Other people are getting precious little rest. Healthcare workers, delivery drivers, teachers learning how to teach online, priests and undertakers conducting funerals in ways we never could ever imagine. Parents juggling various tasks, such as working from home, perhaps homeschooling the children, cooking and maintaining the house. You name it, it's all there for us. Some people probably long for rest. And then there's some other kind of rest for our souls. Some people are too anxious to get any type of rest. They are into a sleepless night. They spend glued to the news, wondering what is tomorrow brings. Worries escalate, then defeat enter into their soul. Restless due to coronavirus, many lives is injured and affected by it and passed away. Families are in limbo, wondering what is tomorrow be like. And it's to this world, Jesus is saying, come to me and I will give you rest. Rest to the hard workers, rest to the overburdened, rest to the warriors, rest to all of us. What Jesus offers is rest for our soul. It is indeed, it's good to be reminded to take time out and to take rest. Come to me. Jesus is still inviting you now to come and rest in Him. However, this rest is not so much a time out or time in, an invitation to opt in or opt out in a relationship with anyone. We love as we call to do so. With this, everywhere we go, there's always rest that comes from God if we surrender our own being to Him. With everywhere we will find rest that is more than momentarily respite and care. This is long-lasting rest, experienced as a yoke, a championship with God, a championship that brings relief from carrying life's heavy burdens. In the message this week, we meet Jesus living in the hearts of the human society, yet still have capacity to listen and reach out to us. We meet Him modeling every single life of championship with God, how wearing that divine yoke can sustain us as we deal with all things in the world, in turn deals with us. Our world is carrying a heavy burden. Right now it's called COVID-19. It's like a weight upon the entire world, all countries and all peoples. The weight of anxiety, the weight of grief, the weight of uncertainty. It is around us almost everywhere we go. There's no other pandemic like this one. A worldwide disease epidemic for more than 100 years ago.
The world is so much more complex. Now is during 1918, the flu epidemic. Today, we are dealing with another heavy burden that is affecting our lives. We lost loved ones. Some loved ones are still fighting for their lives. Such time is hard for all of us to worship because of the love and the tears that we see from the eyes of those who are in pain because of all illness surrounding us. Today, and into this very time, into this world, Jesus is still calling us. Come to me, all of you are labor and overburdened, and I will give you rest. All of you are thirsty, come to me and drink. Come to me, all of you are tired, carrying all those loads, carrying things that is unnecessary for us to live within. God invites you to come to the table. He's asking you to make peace with your soul. He asks you to read His words every day, to connect with Him away from the busy life for moments and come to Him in the silence of His voice. He asks you to spend time with Him, either prayer, singing, worship, or whatever you might do, or whatever you might give. What are you going to say this morning? Are you going to say, yes, I received your call, so I can be able to receive rest for my soul from you, my Lord Jesus? Today, the message is loud and clear to all of us. Come to me, all of you are weary and carry heavy burdens. Jesus will give us rest if we call upon to Him. May the God of peace sanctify you. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord shine His love upon you. In Jesus' mighty name. Amen. Tatou vivi atu I le tua I le vi inga ua Sauniga.
Ia, manatu o lea ua tea i la ngiri fitu tai matangi, ua waile atua fo'i lona lava vi inga. A o le ni lava aso maratatu Tapua'i, ia, e au lava ono mātou mamoli atu. Whai ai leo tulou, whai mafonga tau moli le ngata o le sunga le whaife au, ua whai mataitai o le tātou tāpenanga, matatu Sauniga o le nei aso, ia, whapea fo'i le nofua, whainga ruenga te tofi, a le atua iso se o lo mwhai o nau tau wa mai, ma mātou tautuaina o e Samoa, i aso taitasi o le vai aso. Mātou te whaftai ai, e tusa o Lotu mawhutaina, mai ai le amatanga, i le tae au i pesa pesenga, ma vi inga o le atua e tapena i nai loto manganga, ai tātou tele i anga i le tātou Tapua'i tele, ia o leo uma, ua maea, ia o tātou whaiva, o tātou tiute ma whaiva, o le ave o le vi inga, o le na au maia whaiva, ioi, mo i tātou, o ia whaiva uma, o le wha moe, e toe tautua ai, ia lana lava fio, ia a ua mai a fo'i se tātou Tapua'i ma tātou ave se vi inga o le nei aso e pei ona whianga iai le sunga i whaife au ia whangarilo Samuelu matawheo ia e nā te tō lauina e whai masui o i tātou uma ia e ia se upu ia a o se vi inga fo'i o lo tātou matai ia ua mawhai o no tātou whaaleuina i le nei aso mele a whaftai tuai Samoa i te oe i le niwai ngone aso. E mole tfo i le nganga whaafitai whaapitoa i nai ainga i oe o tau a mataina ia le nei tautua ma le nei au lotu ma le kālisia le si ufonga o tai a fau. Mole tue le nganga whaafitai ia i la tau sa i la tau lafoina le tauranga ia o le nei aso. Le ainga o le Bailey family whaafitai tele mai le ai o Oklahoma, ia, o le ainga o Matawheo, ia mai le ai o Torrance, o le ainga o Ainuu, ia mai Hawaii and Karen, California, ia le ainga o Pangofie family, ia mai i North Dakota, Tautolo family, North Dakota, ia o aingo sua Malupe i Koasen, sua ma aingo Asia i Lakewood, ia o lo matu ainga, o le aingo Kendall family, ia mai le ai o Willoughby, Ohio, ia a te fo i le aingo Lalo Ulu, i tonu o le ai o North Dakota. Ia, o le nganga whaafitai mo i tātou vāvā mamau no fuanga ai atasi o tātou loto, tātou te ngarue inai mo tātou ngarue wha moe i le mana o le atua e mafutai tātou i aso uma o le mea sili lea tali tonu foi e iai whainga le atua i loto soifua o so mātou ola a o aua i mai pēr le matalasi ia o whainga le atua pei foi ona tātou o iai le nei vai temi pe ona tā ua i tālo sanga ma le upu fola le nei aso e uia ina whesou ua ina i tātou i le whaamai o lo tūra i mai ai a whaia ua wala awina i tātou e le atua tātou te oa ma le mautino o tātou o tangata wala awina whaftaitele Samoa i lau Tapua'i i le nei aso tau ia ina ia mafutatu le atua i tiu te mawhaiva tau ave i le whatu ainga tiu te mawhaiva i whale whainga luenga ia a o whaamaru mai le nā vai aso fau i whe au manga luenga tātou tue whelo i fau i se malama o mumua ia i le sua whamanu maloro tātou li whaola e pa ui a te au si vaenga sia o te moli atu fau i le ngang whaafetai i au whaipese ua mawhai o no matu whaongaina ia latu ia pespesenga mafatunga ia e atua iai le matu Tapua'i i le aso sa ma le aso sa mo le atu whaftaitele i le au whaipese a le kalesia e whaka asa mai le fioanga o whangasa Amerika Samoa ia o le kalesia le tawhatolu mai San Jose San Francisco ia o le au whaipese a le mai New Zealand Hutt Valley
ia i le pese a matalotu ia ma le fai pese le kulisi faafaifi au i malua ia o le a faai ia i tatou i le nei fiafi ia le faapea foʻi lea ma le sivaega o le o faafifiaga o au fai pese foʻi ia na o instrumental ia peina matou faagaina ai sivaega sia mai New Zealand o le Tehila Blessings e le o le sola a sa matou faagaina i le tuanaʻi ia o le mea lea e au pea ona matou faailoa atu ma le faaloalo lava manuia le asosaga. Tātou whaiu i le tatalo. Nere ie, o le atu ua nei e mātou le nofuanga. Tai i mātou lo mātou tamai o mātou ainga. Whamanuia i nātou o mafuta mai. Tu mau mai oe ia te i mātou. E whaavavau lava. Ono Jesu Keriso. Amen.